Hai sahabat Perhati Banten, ayo kenal lebih dekat tentang mendengkur pada anak. Jadi, mendengkur pada anak itu dapat mengganggu kualitas hidup pada anak. Karena pada saat mendengkur, artinya anak tidur dengan kualitas hidup yang rendah dikarenakan oksigenasi yang berkurang. Jadi pada anak-anak yang tidur mendengkur saat bangun pagi, dia tidak segar seperti anak-anak yang tidur tanpa mendengkur. Jadi apabila anak-anak Anda memiliki gangguan mendengkur saat tidurnya, ayo segera periksakan ke klinik Perhati Banten. Dah. Klinik Utama Perhati Banten, pusat pelayanan THT terbaik di Tangerang, ramah, nyaman, dan terjangkau.